Laut ta pu. Talakad ta pu. O Dios a Ibpa mi, ing Anak mung bugtung i Jesucristong Ginu mi, king pamidaun na king bie na para kekami, tingka ne ing bayu ampon alang anggang tipan. Pauli ning kayapan mu, papagbanalan mu kami, at ingatan mu kami kapilan man. Iti aduan mi king uli nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Lawan yu, ing talasuyu ku minawa ya, misaplala ya, mitampuk ya, at mipuk ya king mataluktuk. Nung makananung ding dakal, mengablad la king panakit da kaya. Pablasang tutu yang dispormadu lupa, angga king balamu, e ne lupang tau. Makanyan na la mang mangatilihan kaya ring dakal a tau. At ding ari, e la mengapabulad king arapan na. Uling akit da, ing kapilan man e pa mipawaga karela, at atangalan da, at asaksian ing metung a bage a e ra pa dimdam kapilan man. Ninung makapaniwala king dimdam mi? At ninung mekakit kaniti antimong metung a pangalantad ning upaya na ning Ginu? Kalupa ning metung a suli, tinubu ya king arapan na. Kalupa ning metung a yamut king gabun a menabla. Ala yang leguan, ala yang kamalan inyang ikit mi ya. Ala yang sintingan a makayaus pansin karing mata mi. Metung yang bage waring kasaman at sasakwil da ring tau. Metung yang lalaking malugma at sane na king kasakitan. Metung yang lalaking kabud akit de ring tau, tatakpan da la ring karelang lupa. Meumis ya, at itamu linawe tayang taung alang kuenta. Makanyan man, kekata la ring kasakitan a pigdusan na. Kekata la ring lungkut a kirgahan na. Itamu naman, bala tamu metung yang taung miparusan. Bitbatan ning Dios king dakal a kasakitan. King kamatutuanan, metandus ya paul da ring kapanyalangsangan tamu. Melunu ya pauli da ring kasalanan tamu. Ing parusang digpa kaya, migdalang kapayapan kekatamu. King kapamilatan da ring late at sugat a tinggap na, kinayap tamu. Itamu ngan melili tamu kalupa da ring tupa. Ing balang metung, tinuntun ya king sarili nang dalan. At ing Ginu, pepakarga na la kaya ring kasalanan tamu, itamu ngan. Pigmabagsikan de, pibatan nang mitmung kapakumbaban. E ne bitasang biklat ing asbuk na. Mengari king metung a korderong darala da king pipatayan. Mengari king tupang e bubulad, king arapan da ring manurud king lana na. E ne bitasang biklat ing asbuk na. King sengilan a tagpang king batas, dekapan de. Ninung bisang mamilatan para king pisasabian na? Wa, pilit deng kewani king labuad da ring mabie. Pauli da ring pamikasala ning kakung balen, timpalasanan de layun pete. Dininan deng kutkutan a busal ding mangarok. Metung a pantiun kambe ning mabandi. Bistaman ala yang depatan a marok, at alang meramdam nanuman kapaglinlangan king asbuk na. Ing Ginu ketula nang mabingbing ya at dumalan kasakitan. Ing pamidaun na king bie na, metung yang sakripisyung kapamayaran. Uli nita, akit na la ring palipi na, lambayan ing bie na. At king kapamilatan na, matupad ing kaburian ning Ginu. Kalabas ning kaplas ning kaladua na, akit na ing sala ning bie at mipaldan ya. Ketang ya balu na, e masayang ing kasakitan na. King kapamilatan ning kasakitan na, ing kakung talasuyu, apabanalan na la ring dakal. Ngening akua na la king sarili na ring karelang pamikasala. Uli nita, pagkalaman kaming metung a dake, kambe da ring dakal, at e mabilang-bilang ing tanggapan na, king banding mesamsam, a pirake-rakayan da ring mayupaya. Pauli ning pamidaun na king sarili nang bie. At pauli ning biryan nang mabilang ya karing makasalanan. Kanitang kasalukuyan nang akuan ing kasalanan da ring dakal, at ala yang tuknang manalangin, mipatawaran la sana ring makasalanan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ibpa, karing gamat mu, panib Keka, O Ginu, karin ku magsantung. Kapilan man e mu paintulut ing mabigu ku. King uli ning kekang katuliran, sagipan mu ku, O Ginu. Karing gamat mu, panibala king kaladua ku, inatbus mu ku, O Ginu. Ibpa, karing gamat mu, panibala king kaladua ku. King balang metung karing kasalang ku, metung kung alipustan. Karing kasiping kung bale, metung kung lilibakan. Karing kakaluguran ku, metung na ku mang pitakutan. Ibpa, karing gamat mu, panibala king kaladua ku. Dapot aku manalig ku keka, O Ginu, at ngakung sasabi, ika ing kanakung Dios. Ding aldo ku atilu king gamat mu, sagipan mu ku. Karing gamat ding kasalang at maglupig kanaku. Ibpa, karing gamat mu, panibala king Bustan meng tumiman ing lupa mu king talasuyu mu. Iligtas mu ku pauli ning kekang lugud. Tatagan yu ing sarili yu, pasiknangan yu lub ding pusu yu. Ikong sablang manalig king Ginu. Ibpa, karing gamat mu, panibala king Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Inya sukat tamu pin kalawat matibe king kasalpantayanan a papasyag tamu, uling kang Jesus, Anak ning Dios, atin tamung metung a maulang matas a pari, a miraras angga king kabud arapan ning Dios. Ing matas a pari tamung yan, e ya metung a e biasang magsanmetung a panamdam tungkul karing kaynan tamu. Bagkus, kaya atin tamung matas a paring dinalan tuksu king sablang paralan a kalupa ning daralanan tamu, dapot e ya mikasala. Uli nita, kambe ning matibe kapanaligan, Sukat tamung lumapit king trono ning grasya, a nung nu tamu tanggap pakalulu at kamtan ing grasyang makasaup kekatamu king penandit a kailangan tamu ing saup. King kekaba ning bie na keti sulip, i Jesus midaun yang panalangin at panigapu, nganang kaklis masikan, ngana nang tahimik manangis. King arapan itang makikayupayan, makapagligtas kaya king kamatayan, pauli ning pakumbaba ya at mapamintu, mapakiramdam ing panalangin na. Bista man ya ing Anak ning Dios, mebiasa yang memuntu king kapamilatan ning kasakitan a delanan na. Makanyan yang meging ganap at meging panibatan ning alang anggang kaligtasan para karetang sablang mamintu keya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu para king aklamasyun. Ing pamailasan ning Ginu tamung Jesucristo agpang kang San Juan. I Jesus, kambe ring alagad na, delakitan de ing lambak ning Kedron, karin ating metung a hardin, at ya ampon ding alagad na linub la karin. Ngeni i Judas a manganyaya kaya, balu ne naman ing lugal a ita, uling maralas i Jesus at ding alagad na, mititipun la karin. Inya i Judas, tiki ne ing metung a tapuk a sundalus, at ding bante a tinggap na karing pamuntuk a pari at karing Pariseo, minta la karin, magdalang sulu at sulugi ampong sandata. I Jesus, anti ning balu na ing sablang bage mangapalyari kaya, selubungan na la at ngana karela, Ninung panintunan yu? Mekibat la, Jesus ning Nazaret. I Jesus ngana karela, Aku ya. Ngeni i Judas a menganyaya kaya, atyu karin kayabe na. Inyang asabi nang Jesus karela, Aku ya, mengapaurung la at mengaragsa la king gabun. Inya nganang pepasibayung kinutang karela, Ninung panintunan yu? Ngara kaya, Jesus ning Nazaret. Mekibat ya i Jesus, Sinabi ku na kekayu king aku ya. Nung aku pin ing panintunan yu, pabustan yu lang king lakad da reni. Iti mepalyari, ban akua nang matupad nitang amanung sinabi na, "Kareting binie mu kaku, ala kung binating metung man." I Simon Pedro kanita, anti ning atin yang espada, begut ne at tebak ne ing alipan ning matas a pari, at apingas ne balugbug awanan. Ngeni ing lagyu ning alipan, Malco. Ngana pin Jesus kang Pedro, Isubli me ing espada king kaluban na. E ke wari inuman ing kalis a painum nang Ibpa ku kanaku? Ing tapuk ding sundalus, at ing tribuno, at ding bante Judio dekap de Jesus, at ginapus de. Dela reng mumuna i Anas, a katuangan nang lalaking Caifas, ing matas a pari kanitang banuang ita. Ngeni i Caifas ya itang minusuk karing Judio king karampatan king ing metung a katau mate ya alang-alang king balen. I Simon Pedro tikian ne Jesus, at anti mu rin ing metung pang alagad. Ing alagad a ita kakilala ne ning matas a pari. Inya kayabe neng linub Jesus king patio ning palasyo ning matas a pari. Dapot i Pedro melakwan ya lual king lele nang pasbul. Inya itang alagad a kakilala ning matas a pari, migbalik ya at mekisabi ya king babaing bante pasbul, at tiki neng linub i Pedro. Ing babaing bante king pasbul ngana kang Pedro, E ka metung mu naman karing alagad ning taung ite? Mekibat ya, Ali ku. Ngeni, ding alipan ampon ding bante, pepatau lang dapug at karin la magsalab, uling marimla ing panaun. At i Pedro, atyu naman karin, kayabe reng magsalab. Ing matas a pari, pengutnan ne kanita i Jesus tungkul karing alagad na, at tungkul king tuturu na. At i Jesus, mekibat ya kaya, Aku king piyarapan, migsalita ku karing tau. Maralas itang tinuru ku karing sinagoga at king templo, nung nu la mititipun ding sablang Judio. King makasilikut, e ku minyabi nanuman. Bakit kukutnan mu ku? Kutnanan mu la retang mekaramdam king tuturu ku. Deti, balu ra ing sinabi ku. Inyang asabi nang Jesus iti, ing metung karetang guardiang makatalakad lele na, timpaling ne at nganang sinabi, Bakit makanyan kang makibat king matas a pari? Mekibat i Jesus at ngana, Nung manyabi kung marok, patunayan mu ing dewakan na. Dapot nung makatud, bakit timpaling mu ku? I Anas, pepayatad neng makagapus kanita i Jesus kang Caifas a matas a pari. I Simon Pedro atyu karin makatalakad ampong magsalab. Ating kinutang kaya, Ika, metung ka naman karing alagad na? Iya pepayalya na at ngana, Ali ku. Ing metung karing alipan ning matas a pari at kamag-anak na nitang piningas na balugbug Pedro, ngana namang sinalabat, E ra ka wari ikit kayabe na king hardin? Pasibayu, i Pedro pepayalya na iti, at kanita mu rin tinulauk ya ing tatio. Ibat king bale nang Caifas, inatad da ne man i Jesus king pretorio. Abak a maranun kanita. Detang minatad kaya e la linub king pretorio, pota midungisan la, at e la makapangan king Paskua. Inya aliwala na la pin Pilato, at ngana karela, Nanung dadalum yu laban king taung ini? Mekibat la kaya at ngara, Nung e ya taung marok yan, e mi ne sa dela keka. I Pilato sinabi na pin karela, Kuanan ye ing dili yu at atulan ye agpang king kekong batas. Ding Judio kanita ngara kaya, E makapaintulut kekami ing papate mi ya ing ninuman. Mepalyari ita ban matupad itang amanung pisyag nang Jesus tungkul king uri ning kamatayan at ikamate na. I Pilato, uli nita, pepasibayu yang linub king pretoryo, at pepayaus ne i Jesus, at kitang na kaya. Ika pin ing ari da ring Judio? Mekibat ya i Jesus. Sasabian mu iti king sarili mu, o sinabi ring aliwa keka inggil kanaku? Mekibat ya i Pilato. Ing tau Diu ku, ding kekang sariling kabalen at ding pamuntuk a pari, dela ra ka kanaku. Nanu waring depatan mu? I Jesus ngana. Ing kayarian ku e ya king yatung iti. Nung ing kayarian ku king yatu yang iti, ring kampun ku pemingwa ra naku sana, ban e ku manabu karing gamat da ring Judio. Dapot ngeni, ing kayarian ku e ya pin keti. I Pilato kanita sinabi na, E kasi ari ka pin? Mekibat ya i Jesus. Ika na ing sasabi king ari ku. Aku, para kanyan mibait ku, at para kanyan inya dinatang ku keti king yatu, ban munye patutu king katutuan. Ing balang metung a atyu king panig ning katutuan, pakiramdaman na ku. I Pilato ngana kaya, Nanu ta ing katutuan? Atin yang asabi na iti, linwala na lang pepasibayu ring Judio at ngana karela, Ala kung ikit a pamikasala kaya. Dapot atin kayung kaugalian a ibulus ke ing metung a presu king aldo ning Paskua. Buri yu ngeni ing ibulus ke ing ari da ring Judio? Kanita ila ngan kinulyo lang masikan at ngara, Aliwa ing taung iti, nune i Barabas. Ngeni i Barabas metung yang tulisan. Kanita i Pilato pepalako ne karin i Jesus at pepabatbat ne. Ding sundalus miliko lang metung a koronang suksuk, pinutung de king buntuk na, at pepasuluranan deng barung makaba a kule morado. Pesilapit la kaya at ngara, Bapu, ari da ring Judio. At penampaling de. I Pilato pasibayu yang linwal at sinabi na karing Judio, Lawan yu, ilwal ke kekayu, ba yung abalu king aku e ku manakit nanumang pamikasala kaya. Inyang linwal ya i Jesus, mamutung koronang suksuk, at makasulud barung makaba a kule morado, nganang minyabing Pilato karela, Oyni, lawan ye ining tau. Panakit da kaya ring pamuntuk a pari ampon ding guardia, ngarang kinulyo, Ipaku ya king krus! Ipaku ya king krus! Nganang Pilato karela, Kuanan yeng dili yu at ipaku ye king krus. Uling aku nanumang pamikasala, ala kung akit kaya. At pekibatan de ring Judio, Ikami atin keng metung a batas. Agpang king batas a ita, sukat yang mate, uling babansag nang ya ing Anak ning Dios. Ngeni panamdam nang Pilato kaniti, lalu yang miyatdanan kapikakunuan. Linub yang miyuman king pretoryo at ngana kang Jesus, Nukarin ka makabalen? Dapot i Jesus ala yang pekibat. I Pilato ngana kaya, E ka bisang magsalita kanaku? E mu balung atin kung upayang ipabulus da ka, at atin kung upayang ipapaku ra ka king krus? Mekibat ya i Jesus, Tutu pin, atin kang upaya kanaku, pauli na mu ning miyabie keka iti ibat king babo. King uli na niti, itang menganyaya kanaku keka, atin yang lalung maragul a pakibatan. Ketang dimdam nang ita, i Pilato pigpilitan nang ipabulus ne i Jesus. Dapot ding Judio kinulyo ra at ngara, Nung ipabulus me ing taung yan, e na ka kakaluguran ning Cesar. Uling ninumang mibabansag king sarili na king ari ya, manyabi yang laban kang Cesar. I Pilato, panamdam na kareting amanu, pepadala ne king lual i Jesus at likluk ne king luklukan ning piyukuman. King tarima a ausan dang Litostrotos, dapot king Hebreo ngana wari, Gabata. Ngeni aldo na kanita ning pamagsadya para king fiesta ning Paskua, banda nang 6 a oras, at ngana karing Judio, Oyni, lawan ye ing ari yu. Dapot kilyo ra, Iligpit me! Iligpit me! Ipapaku me king krus! Nganang Pilato karela, Ipapaku ke king krus ing kekong ari? Mekibat la ring pamuntuk a pari, Ala keng ari, nune mu i Cesar. Kanita na ne binie karela i Jesus, ba reng ipaku king krus. Kinua re i Jesus at tikiran ne, pupusanan ne ing krus na, linwal ya papunta king metung a lugal a ausan dang Kalbaryo, a king amanung Hebreo ngana wari Golgota. Karin de pinaku king krus at kagnan na ring adua pa katau mingatba la kaya, at i Jesus ya ing makalibutad. I Pilato ginawa yang metung a rotulo at pepabili ne babo na ning krus. At karin makasulat, I Jesus ning Nazaret, ing ari da ring Judio. Dakal la karing Judio ring mekabasa kaniti, uling ing lugal a kepakuan nang Jesus, malapit ya king siudad, at ing rotulo makasulat ya king Hebreo, king Latin, at king Griego. Ding pamuntuk a pari ding Judio, uli nita ngara kang Pilato, E mu susulat ing ari da ring Judio, nune sasabian ning taung ini king ari re kanu ring Judio. Mekibat ya i Pilato, Ing sinulat ku, sinulat ku. Ding sundalus pin kanita, kaybat deng pinaku king krus, kinua ra ing imala na at gewa rang apat a tumpuk. Tungga-tunggalan lang dake ring apat a sundalus, dapot itang tunika na ala yang uria. Nune une yang inabal, manibat babo anggang lalam, inya ngarang misabi-sabi, E taya gigisyan, nune pipanengalman taya, ba tang akit nung kaninu ya miyabie. Ban matupad itang kasulatan a sasabing, Pirake-rakayan da ing malan ku, at gani ku pipaningalman da. Ita pin ing depatan da ring sundalus, king lele ning krus atilu pakatalakad di ima na, at ing kapatad nang babaing ima na, i Mariang asawa nang Cleopas, ampo i Mariang tubung Magdala. Inyang i Jesus, ikit ne i ima na, at ing alagad a pakamalan na, makatalakad la karin, ngara kang ima na, Babai, oyan ing anak mu. At king alagad na ngana, Oyan ing indu mu. Manibat king oras a ita, inampun ne ning alagad king pibale-bale na. Kaybat na niti i Jesus, ngening balu na king ding sablang bage meganap na la, ban ganap matupad ing kasulatan, ngana, Mau ku. Ngeni ating metung a tabung mitmung alak a maslam karin. Sinoso re kanita ing metung a espongang inasta king kapirasung dutung a hisopo at tinutuk de king asbuk na. Inyang i Jesus, asimsim na itang alak a maslam, ngana, Metupad na. At diku ne ing buntuk na, dinaun ne ing espiritu na. Siklaud ta pu at migunam king mapilan a penandit. Talakad ta pu. Ding Judio pin, uling aldo ning pamagsadya king piesta ning Paskua, at ban ding bangke e la manatili karing krus ning Sabat, anti ning aldo ning Sabat a ita, metung yang masusing aldo, inawad da kang Pilato ing pamalbalan da la puad, ban alako na la karin ding bangke. Ding sundalus minta la pin at pemalbal da la puad. itang mumuna at itang kaduang mipakung kayagnan na. Dapot inyang miras la kang Jesus, at ikit da king mete ne, e ra ne bilbalabud. Dapot ing metung karing sundalus, inulus ne katalindikingan king metung a tandus, at kanita mu rin linwal ing daya at danum. Ing menakit kaniti, babie yang patutu, at ing patutu na katutuan, at iya balu na king manyabi yang katutuan, ban ikayu man salpantaya kayu. Uling deting bage mengarapat la, ban ing kasulatan matupad ya, ni metung man karing butul na alang mapakli, at pasibayu ngana ning kasulatan, tangalan de itang tindus da. Kaybat na nita, i Jesus a tubu Arimatea, metung a alagad nang Kristo, agyang makalihim mu, uli ning takut na karing Judio, inawud na kang Pilato king idayunan ne ing bangke nang Jesus. At i Pilato pepaintulut na. Minta ya pin i Jose at kinua ne ing bangke nang Jesus. Dinatang ya naman i Nicodemo, a kanitang minuna, minta kaya misan a bengi, magdala yang pisamut a mira at aksibal, a titimbang anggang dinalan a libra. Kinua re pin ing katawan nang Jesus, at binidbiran de king telang lienso, kambe ning mira ampong akibar, agpang king piyugalian dang pamangutkut ding Judio. Ngeni ketang lugal a nung nu ya mipaku king krus ating hardin, at king hardin a ita ating bayung kutkutan, a nung nu la ala pang mikutkut ninuman. Pauli ning aldo rang pamagsadya king piesta ring Judio, at uling malapit na king kutkutan, karin de binili i Jesus. Ing mayap a balita ning Ginu. Ating metung a poem. Abasa kung poem. Ngana, "A bell is no bell till you ring it. A song is no song till you sing it. The love in your heart is not put there to stay. For love is no love till you give it away. Love is no love till you give it away." Itang metung a author, Shakespeare. Atin ya namang version, ngana, "Love alters not at the brief hours or weeks, but bears it out even to the edge of doom." Ngana wari, ing kanung tune lugud, e ya mamalis, e ya magbayu, angga yang kamatayan. At siya pin yan ing kekatamung pagmasusyan ngeni, dening kasebian a reti, ing pamagdaun nang bie Jesus, para king ikabie ra ding sabla. Ing pamagdaun nang bie Jesus, para king ikabie da ring sabla. Maralas tamung pisasabian iti, ya pin ing katuparan ketang Ebanghelyo nang San Juan, itang very famous a passage nang Saint John, John chapter 3, verse 16. "God so loved the world that He gave His only begotten Son." Ing Dios king lugud na king yatu, binie ne ing kabubugtungan nang Anak. At ing pamamie na king kabubugtungan nang Anak, ya pin ngening pagmasusyan tamu, ing kaganapan ning pamamie na king kayang Anak, angga king kamatayan. Angga king kamatayan. Anyang atyu ku Mount Carmel, Apulung Masle. Atin kung metung a family friend karin. Ing anak na mekapakiasawa yang Apon. Ining Apon na ini, uling very close ku ketang family. Meging close ya naman kanaku, no? Kaya malulwal kami, no? Mag-picnic, no? Mag-swimming, no? Misan a aldo, siguru ku because of curiosity, but with so much politeness, with respect, atin yang kitang ngana, keng pamagutang na, "Panupaya mu, ana, atin kung buring pakibaluan tungkul kekayung Kristiyanu." "Nanu ita?" ngaku, megila ku pa mu. "Obat," ngana, "apansinan ku kareng pisamban deng Kristiyanu. Agyang king Japan," ngana, "ating pisamban Kristiyanu. Ating akakit ku nganang makabili ketang," actually, ne man, ausan de templo. King templo, ngana, king templo, kasi ing aus da kareng karelang churches, temple. "King templo yu," ngana, "ing maralas kung akakit," ngana, "itang taung makapaku king krus, ausan deng Kristo. I Kristong makapaku king krus. E naman itang magsisti or what," ngana, "nune, it's something horrible. It's something morbid. Itang makatakut, e masanting akakit, something morbid, makadismaya," something like that, no? E masanting akakit. "Bakit," ngana, "ala na ko waring pwedeng ibili ban maging sentro na ning kekayung kapanyamban? Ating akakit ku pang aliwa," ngana, "detang aliwang atyu karin, anu pangasanting ampong pangalagu? Bakit," ngana, "ing tuturing yung pekasentro na ning kasalpantayanan, atyu ketang makalarawan, makalunus ya, makalunus ya." At agpang keng istorya, itang krus a pipakwan na, ya pin ing gagamitan da ketang minunang panaun during the ancient times, potang paparusan da la deng criminal, no, who committed heinous crime. Detang mangaragul a kasalanan, pemanyapat, ilang papaku ra king krus, no? Such a humiliation, ngana. Such a humiliation. Yari kung kitang na ita. E ka ngana mimimua ngana, curious ku mu. So, in-explain ku kaya, balu mu ngaku, yes, tutu, it's something horrible, something morbid, no? Pero nga, balu mu ngaku, ita ping panga-horrible na nga ita. Itang something morbid, itang makadismaya nang kabilian ampong lupa, no? Ya pin ita lalu ming papakit. Uling karin ya linto ing lugud na ning Dios kekami, kekaming maniwala king Dios. Uling ing Dios a paniwalan mi, metung yang Dios a mayupaya, pero pepaintulut nang mibait yang kalupang tau, ban king kayang pangatau, paramdam na ing lugud na kekami. Migdusa ya at mete, ban ding sabla mikabie la. Migdusa ya at mete, ban ding sabla mikabie la. Balu yu ketang kelambatan ning kekaming kwentuhan. Balu ku e na lubus a naintindian. Pero metung mu ing kayang comment, ngana, nung ing Dios a kikilalanan yu, ya pin ini, migdaun yang bie para mikabie la ring sabla. Sana ngana, anti ning yang kikilalanan yung Dios, anti ning kakilanan yung modelo king bie. Sana ngana ding sablang maniwala kaya, makanyan mu naman ing maging panugali ra. Sana ding sablang maniwala kaya ngana, makanyan mu naman ing gawan da. Ing makasadya lang magdaun bie para king kapakanan da ding sabla. Uling ngening panaun a itin, during that time pa naman, no? Ding tau, balu ta neng malilyari, king aldo-aldo pamibie-bie, mipapagloko, mipapaganti king marok, no? Mipananamua, mikakasama, mipate-pate, mipapamiasa, mipapangamit. Ya pin yan ing common experience na ngening kasalukuyan, agyang kanitang magkwentu kami ning taung yan, no? Nya pin sinabi na ita, sana ngana ding sablang Kristiyano a maniwala kang Kristo, sana makanyan ing maging kaisipan da at kararaptanan. E mu sana ing lalarawan de, di-display de, ban paramdam na, ban paganaka na, nung makananu na katang kaluguran. Sana ngana, ding sablang Kristiyano a maniwala kang Kristo, mabiasa lang magsakripisyu para karing sablang tau. Ya pin precisely kasi ing kabaldugan ning kekatang gagampanan a pamamie kapurian king banal a krus. Ing krus a meging instrumentu na ning pamipasiag nang lugud ning Dios kekatamu. Uling meging instrumentu ne ning pamagdaun nang bie Kristo kekatamu. Sana kalupa ning asahan na ning metung a Yapon a e man Kristiyano. Sana ining kekatang paniwalan, e ne kabud na paniwalan at pagmasusian. Nune kekatamu yang pagkapilitan ipangisnawa king bie tamu. Pagkapilitan tayang biayan king bie tamu. Ing kabaldugan ning lugud, ngana pin, ha, is the crucified Christ. The definition of love is Christ crucified. Ya pin ing kabaldugan na. Ya pin, metung ya kabaldugan ning lugud kekatang Kristiyano. Ya pin ing mamie ka at mamie kang bie. Idake ing bie mu karing sabla. Ya pin ya ing kabaldugan na ning lugud. Nothing more, nothing less. To love is to give your life, to share your life with others. Nothing more, nothing less. At yan ing dapat tamung biayan king pusu tamu, ban tune pin mayaus tamung Kristiyano. A bell is no bell till you ring it. A song is no song till you sing it. A love that is put there in your heart, no, is not simply to stay, for love is no love till you give it away. Amen. Talakad ta pu para karing masusing panalangin. King banal a kapulungan. Manalangin tamu, kaluguran kung kapatad, para king banal a kapulungan ning Dios king mabilug a yatu. Mananu na sanang ing Dios a Ibpang mapamakalulung tutu, ingatan ampon pisanmetungan na katamu, ban asamban taya king kapayapan ampon karatunan. Siklaud tamu pu para king mapilan a penandit ning tahimik a pamanalangin. Talakad ta pu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, pepakilala mu karing sablang tau ing ligaya mu, king kapamilatan nang Jesus a Anak mu. Antabayanan mu ing obra ning banal a kapulungan mu. Saupan mu kaming makapagparati king kasalpantayanan at mibulalag king banal a lagyu mu, at miyatad king kaligtasan mu karing tau king sablang lugal. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu para king banal a Papa, i Papa Francisco. Mananu na sanang ing Ginung Dios a memili kaya, pagkaluban neng mayap a kabulasan, ampon sikanan manibala king banal a kapulungan na. Siklaud tamu. Talakad ta pu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, ingatan mu ing sabla-sabla king kapamilatan ning amanu mu, at panibalan mu la ring sablang bininyagan. King lugud mu, antabayanan me ing banal a Papa a pinili mu para kekami. Lalam ning pamamuntukan na, pasulungan mu ing kasalpantayanan mi, at gawan mu kaming lalung mangayap a bininyagan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing sablang galame ning banal a kapulungan. Manalangin tamu para karing sablang taung tapat king Dios, para king obispo tamu, i Among Florentino G. Lavarias, ding sablang obispo, pari ampon diakono, para karing sablang makatagulaling king kasuyuan king Dios, king banal a kapulungan. Siklaud ta pu. Talakad ta pu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, ing Espiritu mu ingatan ampon pabanalan ne ing banal a kapulungan mu. Pakiramdaman mu ing panalangin mi, at saupan me ing metung at metung kekami king sarili nang kayausan, ban lalu nang agampanan mitmung katapatan ing obra na. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing sablang magsadyang pabinyag. Manalangin tamu para karing sablang magsadyang pabinyag. Mananu na sana ing Dios, king pakalulu na, gawan na lang biasang mata king lugud na, at patawaran na la king kasalanan da, king kapamilatan ning danum ning bayung pangabait, at pagkalaman bie kang Jesucristong Ginu tamu. Siklaud ta pu. Talakad ta pu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, alang tuknang pagkalaman meng bayung anib king banal a kapulungan mu. Pasulungan mu ing kasalpantayanan, beluan da ding sablang magsadyang pabinyag. Ibie mu karela ing bayung pangabait king danum nang mabie ning binyag, at gawan mu lang galame ning pamilyang pinili mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para king pamisanmetung ding sablang Kristiano. Manalangin tamu para karing kapatad tamu a sasalpantaya mu naman kang Kristo. Mananu na sanang ing Ginung Dios, tipunan ampong pamisanan na la king metung mung banal a kapulungan, ding sablang tapat magdulap king katutuan. Siklaud ta pu. Talakad ta pu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, ika ing bubuklud karing pisan metung mu. Malugud mu lang balikdan ding sablang tutuki kang Kristong Anak mu. Mitagulaling kami ngan keka king metung mung binyag. Gawan mu kami naman sanang metung king kaganapan ning kasalpantayanan, at papanatilian mu kami king lugud pamikakapatad. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing Judio. Manalangin tamu para karing Judio. Ban ing Dios ampon Ginu tamu, aslagan na la ring pusu ra. Kanita akilala re i Jesucristo, ing talapangabus ding sablang tau. Siklaud ta pu. Talakad ta pu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, pagnasan mu king ding sablang tau, mikabus la, layun abalu ra ing katutuan. Malugud mung ipagkalam king ing kapulungan mung Israel, mikabus ya ampon miyanib ya king kaganapan ning banal a kapulungan a pamilya mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing e sasalpantaya kang Kristo. Manalangin tamu para karing e sasalpantaya kang Kristo. Mananu na sanang ing sala ning Banal a Espiritu, pakilala ne karela ing dalan ning kaligtasan. Siklaud ta pu. Talakad ta pu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, pikalub mu la ring sablang tau kang Jesus a Anak mu. Pipamisanan mu la ring sablang bansa king banal a kapulungan mu, king pamagdulap da king katutuan. Atuklasan de sana ing dalan dang painturu keka, a bukud mung tune Dios, at kang Jesucristong tinubud mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing e sasalpantaya king Dios. Manalangin tamu para karing sablang e sasalpantaya king Dios. Mananu na sanang apamatulan de ing miglalang ampon mengabus da king kapamilatan ning wagas dang pilubluban ampon pamibiebie. Siklaud ta pu. Talakad ta pu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, papalyarian mu king ing sablang makapadurut kekami keti king yatu, ipakilala na ing ligaya mu, at lelangan me ing tau king wangis mu. Mananu na sanang apagaralan dang kilalanan ding sablang tau king ika ing miglalang da, king kapamilatan ning pamanangal da karing makapagmulalang bage-bage lelangan mu. Layun atalus da ing ika mimigit ka karela ngan sabla. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing sablang manungkulan king balen at bansa. Manalangin tamu para karing sablang susuyu kekatamu king balen ampon bansa. Ingatan na la sana ning Dios ding pusu ampon kaisipan da, ban ding sablang susuyuan da, mibie-bie la king tune kapayapan ampon katimawan. Siklaud ta pu. Talakad ta pu. O Dios, a mapamakalulung Ibpa mi, balu mu ing kapagnasan ning pusu ning balang tau, at pamingwa me katuliran king kayapan mu. Ingatan mu la ring sablang tatalan upaya karing bansa ampong balen. Ban keta, ding sablang tau, nukarin man, kamtan da ing katimawan king kasalpantayanan, ing tahimik a pamangabiayan, at ing kapayapan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing magkakasakit king panaun ning pandemya. Manalangin tamu naman para karing sablang magkakasakit pauli ning kasalukuyan a pandemya, salut at pesti, ban ing Dios Ibpa, pagkalaman na lang kabulasan ding masakit, sikanan detang lilingap karela, patabang pusu ring pamilya, at kaligtasan ding meyangu na bie pauli niting pesti. Siklaud ta pu. Talakad ta pu. Lubus mayupaya at alang anggang mabie Dios, ika mu ing bukud ming patukud king kainan mi antimong tau. Balikdan mung mitmung lunus at malasakit ing malungkut dang kabilian ding anak mu a magkakasakit pauli niting pesti. Pakayapan mu la ring masakit, dinan mu lang tetagan ding lilingap karela. Tanggapan mu la king kapayapan mu ring meyangu na bie, at kekaban niting panaun ning kalamidad at kapagsubukan, manakit kami ngan sanang kasngawan king mapamakalulung lugud mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ngeni pu munta tana king kaduang dake na ning kekatamu, ing pamamuge king banal a krus. Nyo ing dutung ning krus, a nung nu ya mipaku ing mengabus ning yatu. Nya ing dutung ning krus, a nung nu e mipaku ing mengabus ning yatu. Nya ing dutung ning krus, a nung nu ya mipaku ing mengabus ning yatu. Den pung, ing pung pamamuge king krus ngeni, munta kayu mu kening arap. E kayu pu mumuma, mag-genuflect kayu. Kaybat talakad na kayu, kanya-kanya ko pung nung nukarin kayu menibat, dudurut kayu pu keni, liwas-liwas ne pu. So, mag-genuflect kayu pu, e ko pu mumuma keng krus. Kaybat ing mag-genuflect, munta na kayu pu keng lugal yu. Ing pung kekatamung pamamuge, row by row ya pu. Kayari na pu ning first row, takikila pu reng second row, at sunod-sunod na pu kanita. Deni pung limus a ibie yu, ila pin pu reng pagsustunte tamu keng Holy Land, keng pung Tierra Santa. Ing pung Holy Land anggang ngening panaun a iti, e ne pu bandi ning Santa Iglesia. Manupa tamu pu karin. Nya, deni pung pera nga reni, ausan tala reni, Tierra Santa, keng Holy Land. Karin la pu miras. ka king pangalipan, dapot dela me ing kekang menyabus king metung a krus. 40 banua inantabayanan da ka king ilang. Pepakanan da kang mana a ibat banua. Dela ra ka king gabun ning sawa-sawang kabiayan. Dapot dela me ing keka mengabus king metung a krus. Nanu pa waring keka sa arapat ku, pekamasanting kang diling punu basa tenam ku. Dapot peitan ing meging bunga mu. Nyang maukuas lang ing pepainum mu kanaku, at tindus me pa ing katatling dikingan ku. Banal ya ing Dios, at alang Bukud sa taung mahal kung puso, ang sarili mo'y inialay, aking buhay pagpalain bihagi, upang iyong alipin manatili sa pag-ibig mo, Panginoon. Ngeni pu munta tana king katlung dake, ing pamakinabang. Ay, alala ko. Talakad tamu pu. Ngeni manalangin tamu pu ning kapanaligan king Ginung Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Kabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pakalub ing kapayapan king panaun mi. Panikasapan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabus kami king kasasakulan king sablang kaligaligan. Kabang panenayan at pagsadyan mi, panyatang ning mitmung ligaya, Jesucristong kekaming Talapangabus. Alang angga. O Ginu ming Jesucristo, Anak ning Dios a mabie, king kaburian ning Ibpa, at kausapan ning Banal a Espiritu, binyayan me ing yatu king kamatayan mu, king uli ning kabanal-banalan a katawan at daya mu, ikabus mu kami king sablang kasalanan at dewakan, manga e mu ke paintulut ing mikawani ku keka kapilan man. Nya ing Kordero ning Dios, nya ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku karapat-dapat pabalaus keka, dapot king kingkas mung amanu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Panalangin para king pamananggap king espiritual a pamakinabang. O Jesus ku, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ining pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka keni, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Tingkad ning sala mu, Ginu, ya ing gabe karing benging daralanan mi. Dios, kekaming kasalpantayanan, banten mu kami anting aldo neng bengi. Kikiak ka karing mapapalyari, panandam mu mikukutkut na ka, masakit man ing dili, balu ku ing Ginu e na ka tabili. Dios, kekaming kasalpantayanan, banten mu kami anting aldo neng bengi. Tikdo ka uling sala mu dintang na, manalig ka, ing Ginu aslagan na ka. Ya ing pigmulan ning sala karing taung dalumdum ya ing bie ra. Tingkad ning sala mu, Ginu, ya ing gabe karing benging daralanan mi. Dios, kekaming kasalpantayanan, banten mu kami anting aldo neng bengi. Banten mu kami anting aldo neng bengi. Kapabaluan pu, agkatan da ko pung manalbe pota king Facebook page na ning Saint Augustine Parish Lubao Media Group. Atin pu tamu pung online procession, alas 7 na pu ning bengi. Pasibayu pu, agkatan da kayung manalbe online procession keng pung Facebook page na ning Saint Augustine Parish Lubao Media Group. Salamat pu. Manatili ya pung makapatenting ing banal a krus. Nung pung mipaintagun, mikalub kayung magbisita keni king pisamban, anytime, nung alimbawa, mipalub kayu, ing pung kekatamung respetu, siklod tamung aduang bitis at saka tamu duku, no? E pu genuflect mu, nune siklod tamung aduang bitis at saka tamu duku. Anytime na lungub tamu keng pisamban, magumpisa ngeni, angga pu keng Easter Vigil, no? Nung alimbawa man, lulub kayu keng pisamban, milub kayu keng pisamban for whatever reason, Potang lungub kayu, atyu pu pa murin keni, mag-genuflect ta, magsiklod tamu pung aduang bitis. At kaybat duku tamu. Ya pin pu ing karampatan a pamamuge king krus, no? Kaniting Biyernes Santo. Kaniti mu pung Biyernes Santo. Ala kayung announcement? Bukas pu, April 3, banal a kabengian ning pamaglame king pangasubling mebie ning Ginu. Ing pung kekatamung Santa Misa, alas 6 ne pu ning bengi. At king April 4, Domingo ning Paskung pangasubli ning mebie ning Ginu, deng pung Santa Misa, adua la, metung pung king alas 6 ning abak at alas 8 na pu ning abak. At ita pung alas 8, bayu ya pu ing misa, mika-opening ya pu ing kekatamung Jubilee Door. Salamat pu. Ini pung Jubilee Door a ini, nung apansinan ye, makasara ya pung kasalunsungan, no? Makasara ya. Mag-opening ya pu ini keng Sunday, 8 o'clock pu, alas 8 ning abak before the Mass. Atin pung ritual a maganap para mibuklat ya ing banal a pasbul ning Holy Door. Atin ya pung kaugnayan ini keng 500 years celebration tamu keng pangabait ning Kristianismo keti king Pilipinas, no? Nya, kekatamu ya pung pagsadyan kilub na ning pabanua. So, year, ken pung May, no? May, this coming, ay, April, March, keta pung March 31, karin taya man. Kaybat, 1 year ya pung kekatamung pagmasusyan ini, no? Sasagiwan tayang kilub ning pabanua, ining pangabait na ning Kristianismo keti king Pilipinas, no? Mag-umpisa ya pung year ning April 4, angga ya pu keng year 2022, April 4 mu naman pu. Manalangin tamu. O Dios a mapamakalulung Ibpa mi, pikaluban mu kaming panibayung bie king kapamilatan ning matagumpe nang kamatayan ampon pangasubling mebie Kristo. Parati mi sanang atalus ing pamakirake mi kaniting banal a misteryo. Layun parating apatunayan iti king pamibie-bie mi antimong tune ampon tapat a bininyagan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Iduk yu la ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. O Dios a mapamakalulung Ibpa, ngening pigmasusyan mi ya ing pamigaganaka king kamatayan ning Anak mu, tipasan nang labis-labis ing bendisyun mu kekami. Miyadanan kaming kapanayan king pangasubli nang mebie. Pamatulun meng parating kapulungan mu at patawaran mu ing kasalanan mi. Layun pasiknangan mu sanang lalu ing kasalpantayanan mi, at bitasan mu ing alang anggang pangakabus mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen.